Mensen, goedemiddag. Fa un tan? Fa a e go anga un, den sama? Fa un e fii? Kemsi. Comment, un comment, un comment, un á mu kon de ya e sukkel, sukkel, un comment meke un, fa un e fii, fa un e fii. Viral basa ini a lai. Sama komoto a wooko, welkom erbij. Yu weli, yu e sidon, yu o rust even. Efu na wasi yu be e wasi, yu e lon wasi snel, yu e kon sidon even. Dan yu e check a programa, want a sani ya na wan programa, un sabi toch. Un sabi taki a wan programa, a di na wan pikinso politiki kon a ini a sani even. Dan a politiki de a ini a programa fu Viral Bas, ma a sani na wan programa san un sabi taki na ala woensdag nanga sonde un e du en enkel normaal. Yu e fusutan? Dus tussendoor mi go puzzel ete luku tapu sowtu dei mi o go e poti a scène fu a politiek of san. Yu e begrijp? We no, dan kande mi o go e kon extra live. Want politiki dei mu abi en dei. En un toli dei mu abi en dei enke fa un be e gi un toli kaba, fa un e gi den rai. Ya? Yu e fusutan toch? En efu yu du enke te mi e gi politiek toli, yu nái kon volg. A te mi e gi kontoli yu e kon volg. Dan mi e poti en na a seefi dei. Meke yu volg anga taanga. Dan mi e poti en na a seefi dei meke yu volg anga taanga. Dan mi e gi mi politiki te wan pisi, dan mi gi wan ondrofeni toli, dan mi gi mi politiki meke wani ya wani yu abi fu aliki. Winsi yu o stem, yu ná o stem gi ABOP, yu abi fu aliki. Belangrijk, yu mu yee meke a gwe a yu masonson. Te tamaa te sani ná o go bun, fi yu sabi taki yu be e yee, èn sabidu na espresi. A sani di yu sabi kele, ne yu e du en opzettelijk, ne den e kai espresi. Èn espresi ná abi paadon. Enke fa mi kon esde live, fa mi taki bepaalde sani, ik zie me al, dan mi e kon sidon nownow ya. Eeye mensen, mi e bied mi verontschuldiging fu den sani di mi taki. Bika dan normaal, dan a á mag de so, ma yu á sabi no, mi ede be weli, èn disi. A kele fusutan ala un abi a ini un ede. Te yu du, yu mu tan du. Efu yu ná o du, yu á mu du. Den taki te yu o du wan sani, yu no mu du wan sani san yu o abi spijt fi en. Fosi mi piki esde, den bari mi. Ala sma bari mi. Ma mi no yere. Dan mi no geweldig fu di mi no yere. Ma te wan sma naki, yu mus naki en baka. Èn te yu naki, ne yu naki moro tranga, dati a firi, dan ai hou op. Dan ai sabi kba taki tra leisi a no mu naki yu moro. Ya? Èn net di mi e kon live, a eerste gesprek di mi kisi, na mi mma bel mi. Ne a taki: pikin baala, yu sabi taki mi e go a keliki. Esde mi e boli, mi be si a sani fu a frow. A frow taki, a taki moi. Ma a sani ya taanga so tumisi fu a fasi fu di mi yee du fi yu, du fi yu, mi dyombo. Yu go taanga tumisi na a frow tapu. Kande fa mi de a keliki, dan mi e si en fu wan gaan sani, ma a be de fanowdu ye. Yu á be mu piki. Ne a taki: luku fa a boi be kosi Damaru. Ma mi á si video fu Damaru, ne mi taki Damaru piki o, ma na dreigi fasi Damaru e piki, ma mi á e poi anga a dreigi dreigi sani. Enke mi o go e kotikoti no go, mi na puur mi o taigi yu meke yu sabi taki yu mu kaba a mi baka. Ne a taki: eeye, ma iseefi sabi, sama di á sabi ya, dan yu á sabi no, den ná o taki disi ofu dati. Yu sabi a mma o bali. Mi mma bali mi, mi yee mi mma, dan namens mi mma, dan mi e taki: mama, mi yee yu. Èn mi á poi taki a ná o pasa moo, bika efu wan sama kosi mi, mi o kosi en baka. Ma a ini a wan ya mi yee yu taki yu á be wani. Dan mi e taigi den sama di e follow taki mi mma á de eens anga mi ye. Mi p'pa seefi á de eens anga mi ye. Fu san mi du eside, den sama fu mi á de eens anga mi ye. Den bali mi. Ma a yee mi á yee. Omdat te a sama du anga yu, te yu á du anga en baka, dan ai tan diperi of ai tan weri ede of ai fii enke a poi a poi so. Ma a ná famii mi ná abi taki den á bali mi ye. Ik kom uit een goede familie. Anga ala fa mi ede e gaanman mow taawan ya, ma mi a gaanman bee sama. Dan yu dyosi dan osu de taki dan Sniper no abi sama no, dan en mma no, dan disi dan dati. Mi abi enke fa yu abi tu. Mi abi enke fa den taa sama di abi e kon e taki lawlaw sani gi sama ya so te den nái fende sama poti gi a denseefi peesi. Dan u e daai go baka a se fu ABOP. Ala den bali, a mediagroep bali mi. Voorzitter bali mi. Ondervoorzitter bali mi. Wantu bigi bigi e de a ini ABOP bali mi. Ma mi á yee. A yee mi á yee. Ma a ná bali di a bali mi. Èn den sama di wani taki sani abaa politiki, fa den sabi fa ai voer en uit anga fa a nái voer en uit, alsjeblieft, un sluit un aan na wan partij san un si taki e tyai a sani waka bun. Ma efu yu nái stem, vooral efu yu de anga wan Bordeaux buku, geef geen stemadvies, want yu dati na Europa yu o de e nyan e nyan, dan yu o de ya e kosi un e pee bigi ten gi un ya. Want vaak genoeg zijn zoveel mensen, fa un mu taki en, a weg gerend, a weg gerend of a weg gevlieg of san den du. Belangrijk, den fee go fika a taa kondee. Dan te den go doo na anda, dan den e fende wan pikin wooko, e bai beele anga sani e nyan, dan na anda den e de, dan den e libi den fake libi, e meke gaan wreed video a den peesi peesi, dan den e wani lever commentaar fa ai go bun a Holland anga fa ai go bun na Amerika anga fa ai go bun a disi dati. Dan den e kon wani gi un advies, dan un de ya e nyan mi a morserij, dan den de anda e pee bigi ten gi un. Dan den sabi taki na eenmaal 24 uur den abi fu sjoffer na anda, anders den no man pee mi a bigi ten di den e pee gi un. Un kaba ye, mi o bali un kaba. A omen sama komoto a Saanan ya go tan a taa kondee, ma den nái libi vrij. Anga druk en den e libi na anda. Maar den e pee mi a bigi ten gi un, ne den meke te yu go doo Europa, no wan fu den no man gi yu den adres, den no wani yu go si pe den e tan. Den no wani yu go miti den a staati, anga den o miti a wan fu den café bar fu diingi wan sani. Dan wi á mu kon gi stemadvies ya. Wi á mu kon de ya e taki lawlaw sani fu stem. Efu u be poi so, dan u kon de ya meke u stem masal, meke a sani sete. Want den partij di u e kon e koli den pikinwan fu den go stem gi. Omen fu den pikinwan ya de anga geschiedenis sani fu den go denki terug den sani di be e pasa. Omen fu den yonguwan dya ná abi ten fu geschiedenis sani. Omen fu den yonguwan dya na moni sani den de, a moni den e suku, waardoor den ná abi a denki fu go denki luku taki ma wakti, di Saanan go onafhankelijk, sowtu partij be e tii a kondee? Baka onafhankelijk, sowtu partij teke over? Wi á bigin aksi useefi ete taki sowtu partij gi groen licht fu den tapu a dan, booko ala den kondee fu den busikondee sama di den be abi. Yu oma anga yu opa di be beli fika a ondoo wataa anda. Yu á denki fu aksi sowtu partij be gi a sani de fu wan taa model á be de. Èn ondanks den du en, wan taki a bun anga a stroom de wi e wooko ya. Ma ondanks den du en so, omen fu den busikondee dorpu Afobaka na ape, wantu fu den ná abi stroom. Wi e denki den sani de kaba. Wi e denki den sani de kaba. Un sabi taki na Front, na NPS, ne en be teke a kondee aba. Un sabi a sani na ape, taki di onafhankelijk, baka onafhankelijk na NPS be teke a kondee aba. NPS fende fuu kans. Sowtu kans den e kon suku ya moo? Kans fu du san? Kans fu du san moo? We anga ala den gaan top koniman anga den gaan wetenschapper di den be abi kaba. We nownow mi á si moo koniwan a ini den ete. Anga ala den moo konikoni top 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 man di den be abi kaba. Ne den neks den no betekent gi u. Ne a tide dei di a kondee ná abi moni moo, ne den o fende moni fu du sani gi wi. Da taawan e kon gi u voorlichting, bika a ná popokana de ape, a voorlichting, taki u Dyuka sama, u á poi daai kondee, ma da fa ai du kai fi i go stem tapu wan Dyuka a NPS? Fu lei, dus yu o stem gi a Dyuka, a e soi yu puur fa den o seli yu. Yu o stem gi a Dyuka fa Dyuka seli a sten gi den nengee. Bika a so a taki, mi á sa san ai kai nengee, fa den dogla ai kai nengee. Bika ala u busikondee sama ya a nengee. Da als het ware a dogla ai kai nengee, den yow ai kai nengee. Mi e hopu u e begrijp. Mi e hopu u e fusutan. Den busikondee sama, mi o taki anga u ke u fusutan, sensi ten ne den e boycott u, den e boycott u, den e boycott u, sma no mu kon fulu u nanga dondon sani. Sama á mu kon law, taawan e wani teke wraak tapu, bijvoorbeeld, ABOP a wan partij, a wan partij, Romeo Bravo, ne en na voorzitter. Yu e fusutan? A no ala sani san waka na Bravo sikin boto, yu mu go teke maiki gi a partij. Èn a no ala san a partij du verkeerd, yu mu go teke maiki anga Bravo. A sani de u mu sabi a verschil de. Da u busikondee sama, toku u ná abi, u nái poti u ede a ini den peesi fu u fusutan den sani san den e du anga u anga den sani di den e taigi u anga sikin. U meke moiti stem massaal, da u suku fu ontwikkel a se fu u tu. Ma ala sani a so ai tan go, ala yuu na a seefi deski. Te den wani kaba. Èn so tof mi e fende en tok. Den voorzitter den e waka anga futu. Nanga a sani ya e meke den e koli u nownow. Te den waka nownow a wan nyun modo, te stem yu doo, da den e waka anga futu huis aan huis. Efu a yu alisi anga yu wataa yu e nyan, den e pee teke a fu nyan anga yu. Ai nyan anga yu fu loki fu a pina pina doo, bika a si taki di a o doo, a ná o nyan a rommel di yu e nyan de moo. Yu e fusutan? Na wan nyun modo mi si den. Nownow te a fosi stem yu doo, da den e waka anga futu. Huis aan huis. Efu a wan beele fi yu be e nyan, a booko wan pisi teke, den e kamera en fu den mu si taki a e nyan beele anga yu. Oo, anga den sani de den e koli u nownow. Da i de ape, da yu ede e bigi. Yu e bika wan fu den bigiman fu a partij, i be e nyan nyan anga mi o mati. Ha, mati, a nái meke bigi seefi di a kon ya. A wan baka fisi fu mi be e nyan, a taki gi mi wan pisi, ne mi o stem u gi. Wi á e koni moo no? Busikondee sama, wi á e koni moo no? U stem massaal, meke u druk wan partij massaal fu du bepaalde sani gi u, da te a no du en, da u sabi taki san u e figi en puu, ya figi u e figi en puu. Meke u stem massaal gi ABOP, meke ABOP fende wan bunbun makiti. Meke a fende wan bunbun makiti, da te a no du en gi u leki fa a mus du en, da te u pii en puu, na pii u e pii en puu compleet. Anga dubbel. Yu e fusutan? Ma a waka stem pisi, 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 pisi e tyari buuya. A waka stem taki a mi tante, a mi omu, a mi neef, ai tyai fanya. U puubei fu seti en enke fa Afobaka de ya. Brokopondo de ya. Meke u stem gi wan busikondee partij fu wooko tapu den pisi, den busikondee pisi. Wooko gi den busikondee sama. Te u taki busikondee sama, u sabi taki den ingi e hori bij. Fa Maawina de ya, u boofu bai dyali a foto, di na den taki a ná u abi foto, u boofu bai dyali a foto, luku gaan busi di a Maawina anda. U go bai, bika soms u e kisi a partij e kii enke fa ABOP de ya, fa ABOP de ya, fa omen pe wantu fu den dorpu dorpu no be abi stroom. Dankzij ABOP den kon kisi stroom. Ma u e kuutu taki wantu de ete san mu kisi, ma u e kuutu taki, Bravo, u nái luku ya. Ma mi Gadu, efu u nái tan a den peesi, efu u nái tan a den busikondee peesi, da geld vermorsen fu yu go poti faya a wan peesi pe sama nái tan. U bigin meke den buku den peesi, den bigin bakavel peesi gi u. A ini busikondee. Meke den seeka peesi gi u a ini busikondee, da u go tan a den peesi. Dan fosi yu kan kuutu, da yu o si efu pasi ná o meke. Meke u ontwikkel Marowijne, meke u ontwikkel Brokopondo. U go tan a den peesi. U no bai dyali a foto moo. Meke den gi u, mi denki winsi yu o bai en na Marowijne, kande a 10.000 te anga 20.000, a san de yu o pai. Yu o pai fu wan gaan pisi dyali. Da u go tan a den peesi, u go bow den peesi, meke ontwikkeling kon, meke gaan hotel meke a den peesi. Meke oor meke a den peesi. Meke un meki tyele sani, meke a den peesi, un bewoon den peesi fu un meke den ontwikkeling kon a ini. Luku fa Nickerie de ape, a di den yu wi go tan a den peesi peesi de, ne den ontwikkeling. Efu ala un wani tan na a seefi pikin toi rangu, ala un wani tan kuku kuku kuku, ne den meke un e de 20, 30 sama a ini wan pikin dyali, a e toon prasi dyali. Bika namo namo ala un mu de na a wan peesi, da den e fende un e mesandi, da den e fende un e dipi, den e fende un e pina. Meke un go tan a den peesi peesi. Da un o si efu a busikondee nái wooko. A so meke a e taanga gi u. Want u e fende taki peesi fara. U e fende taki peesi fara. Nownow winsi a wan dyali den wani gi a sikipasi fu Oost-West Verbinding. A ten na anda, nono baa, mi á wani a peesi ya. A so den peesi be de ya o. Fa i si u de tyari baka sani a Sunny Point disi, fa u si u de tyari baka sani a Kwarasa ya. Fa u, nownow ya, tyari baka se fu Leiden na anda yu e go pai fu wan osu 300 euro. Fi i mu tan. Ma na peesi di be e seli lawlaw moni u á be wani, bika u feni taki a faawe. Da efu u nái bigin e bewoon na den peesi fu u a ini den busikondee gebied, on ten a o ontwikkel? Da yu o de ya e kisi a VP e kosi. Yu o de ya e kisi a busikondee partij e kosi. Efu sama nái tende, da kon yu o bigin hali pali poti stroom gi peesi. A e klop. U meke moiti, u meke moiti tan a den peesi fu u, da u eis. U wani KFC na Marowijne tu, u wani KFC na Brokopondo tu. U wani McDonald na Marowijne tu, u wani McDonald na san, da u o si fa a kondee o daai taa fasi. A di ala u e feti fu kon de kuku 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 na wan pikin Wanica anga wan pikin Paramaribo ya. Ne den meke i si den gaan bigi, den e meke gaan bigi hotel nownow, yu e pai 5 barki anga omen barki euro fi i mu go siibi wan kodo neti namo. Wan kodo neti namo. Te u be bewoon Marowijne, te den be bow a Marowijne na anda, i be o pai so, te concurrentie be o de, i be o go pai a gaan moni de. Yu á be o pai en bika concurrentie de. Ye, mi be o stem gi ABOP. Ye, ma a fu Leo Brunswijk ede meke mi á o stem gi ABOP. A sani di ai du. Dus a wan sama baka yu o waka fu go buuya. Ye, mi be o stem gi Bravo, ma a dei, a fasi fa Bravo taki, mi á e stem gi en moo. A den problem de u e abi. Ye, mi be o stem gi, mi á e stem gi ABOP moo. Mi á lobi fa a minister de gedraag en. Gewoon yu e, gewoon zomaar fika den taa taa taawan. Fa ABOP de ape, a ná ala sama a ini ABOP de 100%. Ma a soseefi enke te i mma meke pikin, fa yu e sabi taki a baala fi yu ofu a sisa fi yu di abi ogii ati. A soseefi a de, ná ala u poi abi a seefi manii. A ná ala di abi a seefi manii enke fa a de ya. A ná fu di mi gwe a ABOP ofu mi de a ABOP, dati wani taki da mi o peeki ala den sama bun. Wantu de a ini di á bun. Èn fa u e taki ya den mu yee. Èn bepaalde fu den di á bun, di ABOP kon aan de macht, mi á taki den o lasi wooko, ma bepaalde posisi di den be de, den ná o kon voor den moo. Omdat te yu e taki fu a buuku, yu mu taki fu a pata. Fa ABOP de ya, a omen sama de a ini tu di e du lawlaw sani, bun belachelijk sani den e du, e meke den sma e kisi afkeer fu a partij. Moo moo den wan di e de a den peesi enke den directeur anga directrice, a den e wani e fii denseefi. Te i go a den ya, ai biibi, te i yee ai go a osu, kande en mma bel en, te ai taki Ndyuka ya, ai biibi taki a wan Ndyuka sama. Dan den sama di e tyai bepaalde skade nanga poli nen. Ma efu ala den sama di e wooko ondoo den posisi fu ABOP, efu den ben e gedraag den enke VP, den yuu ya un ben o de taa fasi nanga ala fa un no abi a 100% makti. Ma Bravo, omen ain abi, omen ana abi, omen futu abi, omen ede abi. A o poi du ala den sani ya, a ná o poi. Èn a sani san yu wani koti mi boo, den sama di e fight ABOP, a soso sama di ben de a ABOP, di suku bepaalde posisi di no feni. Dati wani taki yu á ready, na sani yu wani du gi a kondee, na yu persoonlijk sani den e du yu ogii. Taawan suku ministerpost, di a feni ministerpost, yu de a taa partij. ABOP toon concurrentie. We, efu a ben bun, yu ben o de ape? Yu á ben o de ape. Yu sabi taki na ape yu e hori. Da si yuseefi enke wan lasi skapu, na kon koli den taawan fu kon lasi anga yu. Na kon koli den taawan fu kon buuya anga yu. Taawan suku moni, di a feni, a dyompo go a taa partij. ABOP á bun. A wani soi taki yu abi makti, mi o soi en taki mi e booko a partij. Yu wawan kodo sama, tu kodo sama, dii kodo sama, fika den somen duizend sama di stem gi a partij. We, fa mi sidon ya, na miliyun mi o fende fu ABOP. Na pai den pai mi taki, wi o pai yu fi yu mu taki gi ABOP. Sensi ten di mi ben de na ABOP mi de kaba, di mi fusutan e kii, da mi sabi taki mi mu holi a busikondee. Da mi e si son sama e welkom en ABOP, mi breiti fa yu go a ABOP. Ala den leisi na ABOP mi stem. A laatste stem dyaso na huur mi ben stem na da Wanica dya. Na Welgedacht sei mi go stem tapu huur. Ma efu na Paramaribo mi ben stem, na tapu Belfort mi bo stem ini ABOP. Mi na bewust, bewust mi de fu san mi e du. Winsi mi puu mi verhuizing go a Brokopondo nownow. Na a sma di de tapu a lijst fu ABOP fu Brokopondo, na tapu en mi o stem. A no e go speciaal taki a nomo nomo na Bravo mi lobi, a Bravo mi o stem. Ofu na Sampi mi lobi, na Sampi mi o stem. Nee, a feit taki na wan ABOP'er na tapu a lijst fu ABOP, na tapu dape mi e stem gi a partij ABOP. Omdat a partij moo ABOP bigi moro den. Fu ala den taa busikondee partij ya, nownow na ABOP na a moo gaanwan. Ala den pikin pikin wan di e opo a se, na den wan di wani a kuku fu den wawan nyan. A den wan di e suku a kuku fu den wawan nyan. Want efu na join yu wani join a busikondee, da yu o sluiti yu ana ini a gaan partij. Yu ná o go opo pikin pikin wan a se. Dati wani taki yu wani seti yu sani enke fa yu wani, yu wani du koppig. Romeo Bravo na wan geboren leider. Èn a sani di omen fu wi ya nái verdraag en, èn omen fu wi no man gun a pisi na ape. Èn wi á poi fusutan yu ete. Ma efu u ben fusutan yu, dan u ben o sabi taki enkel u busikondee sama no mu go luku partij partij sani. U mu wooko nanga leider, sama di Gadu poti gi u. Want anga ala fa u e taki a á go a sikoo, anga a seefi sikoo di a go de, ne a toon a feti na a kondee ya gi democratie. Ne a daai baka, ne a holi politiki taampu, ne a daai, ne a toon assembleelid, ne a daai, ne a toon voorzitter, ne a daai, ne a toon vicepresident. Wan sama di á go a sikoo, da yu á si kaa taki a den yeye anga Masaa Gadu taampu ne en baka no? Bika efu yu á go a sikoo, den yu kon yu toon VP, vicepresident. Ai klop normaal. Bika omen taa sama de ya di á go a sikoo, ne en di a be go toon VP, ne en di a be toon voorzitter. Da yu á si ete taki na Gadu nanga den yeye taampu na a man ya baka no, fu tyai u busikondee pasa no? Da nownow fu u volg a man, fu u mu volg taki baka a man ya, sama u abi fu u mu taampu ne en baka go doo. Sama a man ya o draag over gi fu u mu go doo anga en. Bika wan geboren leider, te a o fika, a o fika gi wan taa geboren leider. A ná o fika gi wan meke leider. Wan meke leider nái abi ati. Anga denki anga pakisei ai wooko anga san den taigi en. Èn efu na 50 sama mi e gi yu advies, yu o buuya. Ma a sama di meke fi en nanga a yeye ai wooko, a te a didon siibi, te a opo, da Masaa Gadu e gi en fii anga pakisei taki a so yu mu paki en aan. No wan sani fu ABOP mi á fende. Mi á fende dyali fu ABOP. Mi á fende osu fu ABOP. Mi á fende wagi fu ABOP. Neks fu ABOP mi á fende. Ma toku mi e taki ya. Da pe mi be tan anga VP de, da a be o taki, ya man ya, o gi mi a wooko, disi a wan fu den baala di wi o gi a wooko, da mi be go akkoord, efu mi be e denki gi eigen belang. Ma mi e denki taki un mu de frei, un busikondee mu de a ini a sani, bika efu un á de a ini a sani wi o pina. Efu un á de a ini a sani wi o de anga dwengi. A moo betee i go da a Dyuka sama taki boi, taa wiki da i kon ye. Moo enke i fusutan san a taki, èn i sa taki taa wiki di yu o go yu o kwali anga en. A musu yeepi i. A abi a sani di yu o taki, da ai fii wan fasi, da wani a á wani, da ai dreki taki da i go suku sowan pampila. Efu i ná abi en, mi nái yeepi i. Belangrijk a o yeepi i di yu o fende a pampila de. God zegen, broeder Odile. Wan sama taki a moiti mi e meke fu mi fende. Ma dati de fanowdu, i mu meke moiti fi i fende a ini a libi. Efu i sidon kon yu o gi sama ogii nen, èn meestal na a sidon di wi e sidon, un nái wani meke a moiti moo. Da soms yuseefi di á be stem gi a partij, da yu wani fende ala sani geheel gratis. Na a sani de wi á wani, ne wi e taki anga un taki un stem massaal meke den seeka gi ala un. Un stem massaal meke den seeka gi ala un, un stem gi busikondee partij. Nownow de, un taigi mi sowtu partij fu busikondee wi e si di bigi moo ABOP, un kai kon meke mi yee. Sowtu busikondee partij abi zetel moo ABOP, un kai kon meke mi yee. Sowtu busikondee partij du gaan geweldig sani moo ABOP, un kai kon meke mi yee. Èn da wi e puu busikondee poti a wan se, da un kai den taa partij gi mi di moo du gaan gaan sani. Fa a telefon sani de, i sabi a teete di, no, simkaart be dii te, yu á poi bai simkaart, a ten de 100 SRD a gaan moni. ABOP, ne en seeka telefon sani ya, ABOP meke wi e bel komoto a busikondee. Wi e bel gwe te a Ndyuka, i sama de a Ndyuka, yu e bel, ala den sani de na ABOP. Altijd ABOP tyai verandering kon a ini bepaalde sani. Anga ala fa den e druk. Anga ala fa den e druk ABOP. Efu yu e go luku na den sma di de a ABOP persoonlijk libi, da yu o teke afkeer, ma yu mus luku den algemeen sani di den e du. Fa wi e meke ya, den o tyai un selulu, den o tyai un buuya, den o tyai un dyakata, ma wi á sabi ete. Den e hype un fu gwe a bepaalde peesi pe tamaa neks yu ná o abi o taki, neks yu á o fende. Te wan finga fi i poli, i nái doo ya na towe. Dati un mu sabi. Oma, welkom erbij. Want mi begrijp taki yu e luku a live. Welkom erbij en geniet van live. We, yu á poi stem, dus mi á poi kon taigi yu taki ala fasi. Winsi fa yu ede be weli, ma a dei di yu o go a ini a kamba, kleur en geel. Bika yu á e stem. Yu á e stem, ma winsi mi be wani taigi yu taki tante of oma, un sabi taki yu e du en omdat kande yu e suku wan model fi yu, ma dei di yu o go a ini a kamba, kleur en geel, mi á poi taigi yu a sani de bika yu nái stem. Yu á poi stem. Na geboren leider teki a sani ya baa. En we nemen over. We nemen over. A nyun taki, a verkiezing ya na we nemen over. Moni de efu a no de, we nemen over. A e go bun efu a no e go bun, we nemen over. A sani o poli efu a ná o poli, we nemen over. A te wi o teke over, da wi o si fa a sani o seeka. Geli fiti baaka o teke over. Den sama, Den geboren getogen, bijvoorbeeld NPS'er, geboren getogen VHP'er, geboren, noem maar op, sowtu boro boro yu wani de. Now mi e taki, bika mi á o poi puu yu a yu partij pe yu de. Èn mi á e kon taki fu puu yu a yu partij pe yu de. A den sama di e buuya, den wan di e dyakata, den wan di á sabi pe den mu holi. Taawan, te wan taawan gi wan rare verhaal, dan a de ne en baka. Anga den sama de mi e taki fu den fusutan mu kon bright, fu den mu fusutan taki mi á meke wan verkeerde keus. Ma yu di sabi kaba taki bijvoorbeeld yu de na Agunse, bika Agunse e law yu taki yu o fende, ma na sawtu fisi anga sawtu meti anga den sani de wi o fende. Bika den o leli yu taki yu mu spaar. A kondee moni di u mu seeka, a kondee fu u geniet fi en, dan ne yu o kon teke spaar. A ten di yu e spaar, ma yu e libi bun bigi te wel. Bun bigi te yu e libi, dan yu e taigi mi taki mi mu spaar. Neks yu á e seeka. Efu na moni de fu u seeka poti faya gwe a den peesi pe a kisi ete, ya u mu spaar. Bika a koers mu saka, disi mu saka. U mu spaar. Ma yu e libi bun bigi ten, yu de anga ala yu lijfwacht. A sama yu o poi pori gi yu. Yu abi ala yu kaita, te eind van de maand na teke wi e go teke nyanyan. Ma yu e taigi mi taki mi mu spaar, den e koli wi. Den e koli wi. Sowtu taa geboren leider u sabi? Ke mi yee. Wan leider di yu e si taki disi a geboren, geboren, meke fu de wan leider. Pe a de? Den sama, u yeepi mi welkom oma, oma de a ini a live. U yeepi mi welkom Heineken. Heineken de a ini a live. San live taki, ma a no ala sani wi o taki ini wan live. Ala sowtu fasi den e boycott busikondee sama. Ala sowtu fasi den e buuya u. Ala fasi den e daai u e bangula. Den e taigi u fa u á bun. Den e taigi u fa u nái betekent niks. Ma te a yuu ya doo, da den e koli wi. Den e koli u te, da den kaba koli u te, da u e go a ini. A te den kaba koli u, te yu yee a stem yuu pasa, da a no fosi u e fusutan taki wi na a wan. A no fosi u e wani kon na a wan. A no fosi u e bali te mi be sabi. A no fosi u e si taki Bravo de fanowdu. Te u be de makandii na a wan, u kon makandii na a wan, ala u. Bravo á lobi te sama de a ini wan menigte, da den e ligei. Den fu u de a ini wan menigte, ne u ligei taki u wani a sani ya, ai seeka en. Ma den taawan ya, u kan de a ini son menigte, ne i wani ligei, a skowtu den e sende kon wipi i ferdwal, spoiti u anga bigi bos. Omen leisi u á meke en mee. A geboren leider no lobi a sani de taki wan hii gaan groep de ya, da den e ligei, da a no kon suku wan sani fu meke den tevreden. Altijd a o suku wan fasi fu los en op. Ma ala den taawan di e pee leider ya, te u meke wan gaan bigi groep, a ná skowtu den e poti bigi borsu no. Omen leisi den á sipoiti u anga gas. U si a geboren leider du a sani de kaba, meke den sipoiti u anga gas a foto ganda. U denki bun ye. U denki bun san u e du. Winsi mi á be go tan a CVP fu u be si taki ye, social media disi. Toch ne mi be o du a sani ya. Toch mi be o taki anga u. Omdat altijd na a tuu mi e taki, èn dan altijd mi be o taki a tuu anga u. A ná di mi go tapu de fosi ne mi o taki anga u, u be yee mi be e taki en kaba. On switi a no de, te wan gaan problem pasa a wan peesi, te gaanman kon e kai, a na wi sama kon, wi e ligei gbulu, ma te a gebore leider saka, san wi e bali, yee, bigi Bravo, yee, patron gaan basi. Na ape seefi pe a winsi a wan problem, winsi a sama dede, a leti na ape, patron gi un moni, patron ei, mo disi na moni e teli e daai lontu enke lawlaw sani. Fa a ben abi fii gi u, denki u ben o go taampu a koosube fi en ana seefi langa moni gi. Kande a wan fu den bakaman fi en, winsi a ben o gi i moni, a wan fu den bakaman ben o gi i wan moni na ape, ma yu á ben o taki eeye, a VP seefi ana teli en wan moni langa gi i. Pe i si a sani de? Na echte wan frei kondee u de ya. Èn da a man e soi u taki a de frei, a de open. Wan sama no e denki taki eeye, mi o puu en gi Bravo, u e puu en. Anga en yu o du. I sabi omen yali fu yali, dei fu dei, ala dei fu Gadu a man ya e paati moni, a moni fi en nái kaba, da i si enke efu i puu en, ne en yu o du. Nka a seefi moni di a be e meke, a o meke ete. A seefi nyan di a be mu fende, a o fende ete. Omdat te i doo wan bepaalde niveau kaba, i nái saka moo, vooral efu na Gadu gi en. Da anga en pikin o libi frei. Anga en pikin o libi bun bigi ten. Ma ai go abaa taki a man abi wan functie. A functie di a abi, Gadu kisi en gi en fu tii wan pisi fu u buskondee. Bika ná ala u de eens. Èn meestal den wan di á de eens, a den wan di ben seli wan saafu, den bakapikin fu den, a den á de eens. A den nái fusutan ete. Te anga den kabiten anga den basiya seefi e taki anga a man, e onderhandel anga a man, e soi a man fa a mu waka, bika den sabi taki a boi a no kon woon, a boi na wan yeye boi. Ke mi taki en so, ke u fusutan. Gaangaan sama di bigi, gaangaan sama di gaandi moo a Bravo seefi, na advies den e gi en, omdat den taki te a kai a tuutuu, da a sama di Gadu kisi en, ne en abi fu de a fesi. Da winsi na 10 yali a abi, da yu kan abi 60 yali, na advies yu o gi en, da i de a baka, ma ne en mu de a fesi, bika ne en Gadu kisi en gi. Meke u go gi a president, te u á poi da u saka fika. Ma u á fende president ya ete. We ala yuu te den sama toon president, san den e taki, a de na a laatste woord. We Bravo toon mi a laatste woord kaba di u e ligei taki a nái seeka, a á poi seeka. U si a toon mi a laatste woord kaba? A no toon mi ete. Toch na ape ai suku fu breken door. Toch na ape a yeye e kobroiki en makti fu fooseli den fu holi u taampu. Neen u nái si. We meke u paati bee nownow de, da u miti en moo lati baka. Ala den taa nasi ya toon president kaba, a un Dyuka sama ya toon president na a kondee ya ete, meke u seefi toon mi en tu. A á mu de namonamo taki a yu sisa pikin mu toon mi en ofu a yu pikin mu toon mi en fosi da i mu fii bun. Solanga a wan Dyuka nengee pikin enke iseefi. Meke un Dyuka sama toon wan president. U buulu kai na a kondee ya fu u á poi toon president wan leisi tu. Da a sama di e si taki abi kans, da ne i mu toto go, bika yu ná abi a kans. Da a soso kali yu o kon de ya e feti e meke i lawlaw sani, bika i ná o poi kaba. Da a sama di e si enke o poi, da yu e de ya e hali en a futu. Fa mi e taki ya, ná wan bun mi fende. Ma meke a toon president, da tamaa da mi kon kuutu gi u baka. Taki baya, fu a yeepi di mi be e yeepi taki fu a sani go, mi á fende ye. Da u seefi o daai, da u taampu gi mi baka taki a nái wooko. Firaal Baas mu fende wan sani. Ne enseefi be de ya e taki anga u. A so u busikondee sama gwenti libi. Tamaa di mi o kon kuutu, a mu lafu mi taki eeye, ne en be e pee gaan taki, ma no, no, no. Da na now u mu opo taampu taki a nái wooko, u e go ne en. Firaal Baas seefi be de ya e taki fu a toon president, di a toon ya a nái seeka gi en, u e go ne en, meke u go a Bravo go ligei anga en. Da te u e go ne en, da u nái go a president, da u e go a Bravo, bika a Bravo u be e taki gi fu a be toon president. A so u busikondee sama e libi. Nyo, un feegete a libi fu un. Un tyai unsrefi moi ye. Den pina un langa na a kondee ya ye. Èn den duupu fu mi, a generasi fu nownow, un puubei fu begrijpi ye. Meisje, jij daar. Jongen, jij daar. Efu yu mma e dyakata, yu go go stem gi NPS. Nyan o kon taigi yu taki a NPS, a poti ala NPS faga. Yu á mu piki en. Ná go kwali anga yu mma fu a poti yu a doo fu a taki a ná o gi yu nyanyan. A te yu o go stem, da yu stem geel. A yu wan o go a ini a sani de ini. A yu di de e ligi e meke den sani ya. A NPS yu mu stem gi en. Taki mma, mi yee yu. Te yu go a ini a sani ya, yu poti en geel, te yu kon a doo yu taki en, mi poti en enke fa yu be taki mma. We no, bika sowan e de anga a denki taki mi wani stem. Boi, ma a fasi fa mi p'pa de na a partij fi en de, fu a yee taki mi á o stem de, kande a kii mi. Piki en taki yu o stem de, te yu go a ini a kamba, a yu wawan e de ape. A yu anga Gadu wawan e de ape. Taawan gwe, winsi mi be sa wani stem gi Bravo, ma Bravo a Kotika sama. Boi, wi ede e wooko anga den sowtu sowtu sani di wi e taki de. Na a seefi gaaman di wi abi a abi no? Na a seefi gaaman di wi abi a abi, da fa yu e kon taki a sani de? Yu a ná Ndyuka sama tu no? Wi ala den Kotika kondee ya abi den kon de a Ndyuka, a tan den kon tan a den pisi pisi peesi ya, ne den gi den nen. Fa Peetoondoo de ape, yu abi Misidyan sama de, yu abi Pinasi sama de. Fa Bula kondee de ape, yu abi Dyu sama de. Fa Ofila Olo de ape, yu abi Dyu sama de, na Godoolo sama. Un á mu e blunder anga den sani, efu un gaansama ná e taigi un den sani fu un e sabi, da te un kon da un e kon e taki lawlaw sani. Fa Pikin Santi de ape, fa Lantiwei de ape, na Dyu sama, na den Godoolo seefi, ma i si Dyu, a den sama de na a seefi Ndyuka kondee sama. Un denki efu un meke ABOP lasi, ABOP lasi di den o bigin anga un na a kondee ya, un denki taki Bravo o kon taampu fu kon feti gi un, da ai law. Winsi a miseefi, di mi be de na a sani pe mi be mu tyai en waka fu no wan sma no tapu en gi un. Den o puu mi, da te a o kai a tuutuu, da mi o lon kon teke faya gi un. Pe kande a makti di mi be abi, un meke a makti kon moo saka, un meke a makti swaki. Un e denki boi. On oiti un yee wan sani e pasa anga busikondee sama ya, da Bravo á treed op? Oiti. Un taigi mi sowtu sani un sabi a no treed op. Te yu yee Bravo no treed op, a no yee. A kan taki a nái mumui, ma te a kai a tuutuu, ne en na fosiman di e taampu. Èn te a taampu, den e sabi taki den mus gi respect. Bika na a ogii taampu de. Taawan e kon taki, ye, Bravo be feti, a be feti poli omen busikondee peesi, ne en meke wi á de na en sani moo. Na a ogii o. Den be feti anga a ogii, den sani de ná fu kon taki a media, na busikondee sani sama, ma a abi son sani e weli yu ede, da yu abi fu taki en meke den yee. Bika yu á o poi waka na ala den osu fu taigi den sama, da na ya yu o taki en meke den yee. Den be feti anga a ogii, ne a ogii taki di a o kon baka ai kon anga en goni. Ne en den meke a waka logologo nanga Bravo. Ne en na a feti di feti na a busikondee di un á fusutan. Un mu e suku sabi nanga kennis a un gaanwan meke den e taigi un den sani fu un e sabi, fu un e begrijp fu te un e taki un á e taki sani di á de fanowdu. Na a ogii waka logologo di den be feti anga en, den be sutu na en tapu, ne a taki di mi o kon baka mi e kon anga mi goni. Ne a waka logologo anga Bravo, ne a feti a feti. Fu soi den taki en na man. Da te anga now a de ete, pe a be de a de ete. Den sani di mi taki esde, a weri a sama de weli mi ede meke mi kon taki den sani de, ma mi á de tapu a niveau de. Den sama di e kon reageer sani e pee enke den de na en se, ye, ya meisje, ya disi. A wan pikin groep, moro furu sma de san abi mi fanowdu. Mi sabi san mi e beteken. Yu denki a te un kon a media te 400 sama kon e reageer na a sani de mi e luku. Mi sabi san mi e beteken te anga a laste dei di mi á o de a goontapu ya moo. A libisama e opo yu, a libisama e saka yu. A abi a dei di yu o si mi wan fasi, kande na libisama enke miseefi du anga mi. Te i si mi wan fasi, ne i poi gi mi wan ana, gi mi wan ana. Bika te mi o leki yu uit saide i si mi so, tyali o kisi yu. A libisama e du anga libisama a goontapu ya. Kawina sama, na masal un e stem gi ABOP. Kotika sama, na masal un e stem gi ABOP. Dyompu sama, na masal un e stem gi ABOP. Den Bilo sama, na masal un e stem gi ABOP. A so i maiki kaba, wi á suku taa maiki moo. Te anga pe te a toon vicepresident ya. A so i maiki kaba, a ná a taa maiki e soi moo. ABOP be fende vicepresident kaba, ne a gi den taki ke mi luku san den o du. Te a ogii o pee anga yu, yu á mu pee. Yu o dyombo, yu o sa taki a pee ai pee anga yu, a ogii pee anga den. Ne di a fende VP, ne a gi den taki un teke, ke mi luku wan sani. Ne di a gi den, ne den denki taki den gi un sigisi fu neigi. Ne a daai e lontu baka, ne a teke, ne a taki da mi e sidon, da kon un luku wan sani o si. Ne a sidon tide, ne na a dei. Ne a kengi mofu now taki da mi o soi un taki mi o toon president, ne wi o de ya fu kon feti anga ogii. I sabi i lutu, i sa pe i komoto, i sa sama a yu, i si enke yu o toon den taa nasi, i denki yu o toon yu o wi. Na ini den seki seefi di o kon nasi wan yu o wi ya. Te mi taki ogii, ná ogii di e du ogii anga sama. Bika a abi sama di nái fusutan, da den e bali gaanga. San na a ogii di ai taki de, gaanga, ai wan di á bun. A ná ogii di e du ogii anga sama baa. Ma na Ndyuka sama abi wan taki e taki mati ogii, a bun te nyan á bun. Mati ogii, na fa a bun kisi, ne en na a ogii. Te u taki ogii, mati ogii, mati i fende haa, mati ogii, ná pikinso mi fende. Ke mi leki u uit kon u fusutan. Den Pamaka sama e stem masal gi ABOP. Den Saamaka sama e stem masal gi ABOP. Wi á wani yee neks a verkiezing ya. Wi oli useefi langa a baka, busikondee sama. Da di mi e taki so, ná fu den taa nasi á mu pai anga u. Ma den busikondee sama e fanya anga denseefi, a daarom mi e taki a paati anga den. No wan taa sama di de a ini partij fu ABOP mu fii wan fasi te u yee mi taki busikondee sama enke na paati mi e paati bee. Ma na a pisi di e fanya, da yu abi fu kai den a den gaan nen fu den yee yu. Den yowii di de a ABOP, u á e fii wan fasi. Den mamiyo di de a ABOP, wi e fii no wan fasi. Ma den busikondee sama di den e buuya, ne den meke mi e kai ya den gaan nen meke den yee. Te nengee taki nengee, nengee mu yee. Den nengee gaantangi, wi opo wi yesi, da wi aliki taki na masal wi o go stem gi ABOP. A sani ya popokanda fi en á de fu meke. I mu luku di u wooko anga den nownow de, di u wooko anga den. Ala den ministeri post di den gi u, den abi wan tweede optie fi en. Dati wani taki den e swaki u a wan se. Ma a fu di u á be wani fika a sani gi den fu den wawan tii fu den du san den wani anga u. Ne den meke u wooko anga den. I abi fu wooko anga den. I sabi fa i mu si a sani ya? A leti enke te i libi anga wan sama di i lobi, da a yu wawan lobi en. Da fu di i lobi en, da ai du san a wani anga yu, a so pasa anga wi. Ma a ini ape seefi dati, di i sabi kaba taki ai du san a wani anga yu, da yu e kibii du bepaalde sani fi i mu frei iseefi. Yu e kibii bow bepaalde sani op fi i mu de bun. Na a sani de pasa, ma da wi e fii kaba taki u de a makiti, da disi nái seeka. A ná wani den á wani seeka, a poi den á poi seeka, ma den e pakisei taki in plaats fu a de taki na den sama ya wawan u fa de anga taa sama tyai. Da meke u tyai anga den fu u kan de na ape fu u kan oli a tetei, fu u kan yee san e pasa, fu u kan luku san den e sete fu u sabi fu u de na ain. A dati pasa na a verkiezing ya. Ne den e kon taki anga u, e begi u taki u poti en 100% now. Da useefi o si taki na sete u e sete. So mensen, mi o daai wan poku, da baka dati da mi o gi wan ondrofeni tori leki fa mi gwenti gi mi tori. Wi o hori en tapu a politiek fu tide, wi o hori en dya. Want a te a taa yali mei fosi a stem e stem. Da winsi mi kan hype yu tide, mi kan taigi yu a tuu tide. Ma di u e feegete gaw, da taa wiki da yu o feegete. Ne en meke ala wan wiki mi abi fu e kon e taki anga yu baka fu san i be o feegete fi yu á feegete. Ma wi o daai wan lobi poku, da wi o gi wan ondrofeni toli, wi o taki pikinso abaa man anga uman libi. Den sma di gwenti volg mi gewoonlijk nanga mi ondrofeni tori, mi krin taki, da wi o gi wan pisi tori. Ya. Many thanks, Lantje, wijlen Lantje. Ai, many thanks. Wan top mura boi be de dya. Go dolo, dyunenge. Ai. Lantje ba, na tide moo. En efu yu merk op, soso legend e komoto a mura, eh. Yu en beriken Sniper seefi komoto a mura. Daarom mi e taigi un, mi a wan morion. Mi na moksi morion. So, i sabi san na a sani. Yu enke man anga uman, mati, kapata a man fi yu, efu a e du enke a e dyonko, kapata en, meke a sidon kon ke yu yee. Ma mi o taki gi den man tide. Den uman, uman di i ke den man di, ma tide mi o taki gi den man. Omdat san e pasa, den man e abi bepaalde drukking a ini a libi. Door a sani de, esde mi taki en. Un mu kon how op nanga den sani de. Un mu kon how op nanga den sani de. Un e koli manengee anga bepaalde sani. Un e druk manengee. A omen man de ya e kisi drukking a ini a libi. Te a libi anga wan uman, da a man nái poi taki. Te a man libi anga, den boi ya e dede o. A omen fu den man di yu e si e wei moi koosi e waka a ganda ya, den e dede. Efu den mu kon taigi den problem di den abi a osu te a kaba, na bunbun mankei den e kisi. Eh? Den e libi anga uman, ma na fu di den mu tyai a nen taki den abi uman. Omdat i sa san na a problem. Tegenwoordig, libi nái libi moo fu di i lobi wan sama. Nownow a libi e libi anga san a man du gi i. San a man de poi du gi i. Efu a wan uman yu e begi, a fosi sani di de, pe ai wooko, san a poi du gi i. Dus daarom meki omeni fu den relatie ya nái behoud. Nownow wan man, ne yu de a ini wan relatie, ne yu pinapina doo wan dii yali anga a relatie de, gi Gadu gaantangi. Èn ne en de meke a tu uman dii uman sani ná o kaba. Omdat a fasi fa den uman e behandel den man, dan a nái o wani waka. Anga ala fa wi e teke enke wan man te u taki wakalibi á poi tapu, ha, wakalibi á poi tapu. I sabi on ten wakalibi nái tapu? Te yu á feni a libi di yu e suku. Ma solanga yu feni a libi di yu e suku tok, door a fasi fa yu e bescherm a libi de tok, a kansi e bigi taki yu á waka. Dan altijd mi abi wan taki fu mi e taki, boiti efu i de anga i takuu yeye, i de anga i takuu ampuku ofu i takuu fodu a i baka, e tyai yu e yayo, e tyai yu e motyo. Bika yu abi sama de ya, tu umanpikin de ya, ná motyo a wani motyo so. Yu abi man de ya, ná uru a wani uru so. Ma son yuu den e de anga den takuu yeye a den baka tu. A yeye e gi yu a lostu. Yu abi uman de ya, ai libi anga en man a osu, ma a de anga en takuu yeye e gi en a fii fu a griti. Yu abi frow di yu e solugu, yu e bai ala sani gi en, dan ai teke a moni fi yu e gi wan taa umanpikin enke enseefi, bika anga en kibi yu e griti. A uman di yu anga en libi, dan ai lobi a sisa fi yu te, dan yu e si enke a lobi, a lobi en so, a kere sa ten de yu á si taki a fii ai kisi gi en. Yu e fusutan? Yu enke wan uman, i plek a ini osu, i mu sabi en. Baala, ma tegenwoordig a fasi fa den uman anga den man e libi nownow. Winsi na yu uman, yu abi problema anga en. Sama á de fi i waka go, da i go taigi taki a so a uman e du. Fa yu e, yu o waka go taigi en, efu na wan tante fu a uman yu o go taigi taki a so a uman e du. Fa yu e gwe, a bel a uman. Baya, a man fi i be kon ya. A man di a goofu ye. Baya, a kiya, a ná a lesipeki. Nganga sama o kon de ya e taigi taki yu e motyo. Nganga sama o kon taigi taki ye. Da i na disi. Na konkuu. Yu á e kisi syen taki a sama fi yu e gi i syen. Fosi da den famii sama á be e wani syen, a famii sama yu á e libi anga a famii de, da yu á mu gi a taa famii syen. Yu á mu gi i famii syen, bika i go libi a ini sowan famii, èn a famii de a bunbun famii. A so a sani be de. Daarom meke te i be e suku wan uman, da den e onderzoek luku sowtu famii sama a yu, efu yu na bunbun bee sama. Tegenwoordig bunbun bee sama nái teli, solanga yu abi i moni, winsi a 50 sama i be kii. Na a moo moi uman ne yu o fende. Na a moni mu de, money talk. Èn na door money talk meke wan lo verwarring de. Meke wan lo buuya de, bika yu e go de anga a mama, i no lobi a mama fu di a abi moni, da yu e de anga en, da yu e de a ondrogron anga wan man san i lobi. Yu e suku wan kunu. Yu e suku wan kunu. Efu anga bee i de, na a sama di i lobi, ne en yu e kai. Ofu na a sama di lanti sabi, ne en yu e kai. Ma a ten de na a taa man di yu e bolo anga en, ne en gi i bee. Na kunu yu e suku no? Yu o de a ini osu anga a man ya. Yu á o wasi koosi, yu á o boli, yu á o figi osu, bika saide? I fesi de dyugu, bika saide? A sama di i lobi de anga en frow a osu anda. Ma yu e denki en. Waardoor i ná abi sen. I ná a spirit fu du sani gi a man di yu anga en de ya. Di yu o go, efu na a omu yu o go, i go soi moi taki a so a uman e libi. Fa yu e gwe? A man fi i be kon dya. A man e taki, a man de o reken densrefi, na kownu a man e taki ala sani. Babuskini e tere yere, mi firi wan fasi di a man taki so. Yu e konkuu, yu e kaba anga a osu fi yu a soso, yu e vernietig a osu. Den tii a fesi á be e libi so, a sani di no mu de so, a nái de so. So yu, yu e libi anga a uman ya, a uman ya abi takuu fasi te. Na yu sisa poi waka kon na yu. Na yu omu poi waka kon na yu. Na yu tante poi waka kon na yu. Ma yu si te du fu ne en tante, gaanga gaan feisi. Efu yu á luku bun, a e teke ala den sani a ini a ijskast langa gi en fu a tyai gwe. Efu ne en nekti o kon, gaan feisi. Da yu mu lafu, yu mu piisii. Ma te du fi yu kon na Dyugu, a e kon fu a sama fi yu di kon luku yu e akisi taki: On fa mati, fa yu de so, yu siki? Wi e lafu, ma den sani ya na dagelijks. Omen manengee abi problema anga den sortu sani ya. Da efu a wan man di nái teke, a towe a uman, di a teke wan taawan. Di a o teke wan taawan, na a seefi di a towe, a teke wan taawan, san den o taki? Da a man ya ná abi bun libi. Hii dei ai kengi uman. Ma efu nownow ya na 10% a ini den uman fu a ten ya bun, da yu abi fu daai lontu langa fosi yu o go miti anga wan betee wan. Efu a yu sama fuka, fa yu e wani puu wan moni, bijna a hii wiki yu anga yu uman ya e fusutan en osu. Bika i gi den sama fi i moni. Ma efu na en sama fuka, na ala sortu fasi ai meke sani anga sikin fi i mu puu a moni fu gi a sama fi en. Soms yu anga a frow e libi, yu abi buitenkind, a frow abi buitenkind. Du fi en buitenkind de welkom a u, ala san i bai ai nyan, bijna mi wani taki ai vreet. Ma du fi yu á mag kon, du fi yu á mag nyan, yu á mag bai gi du fu yu. Bijna efu i du enke yu e luku a buitenkind fi yu, a wani ya, bijna u kan paati. A de problem di omen man ya abi. I frow e aksi yu fu bai wan weave. Da i mma de anda, da a ná abi alisi. Da di yu o kisi fu bai alisi gi i mma, a frow di meke yu. Da i frow e bali wenti a osu ya so taki: Ye, a nái solugu mi. Kande a ná o boli gi yu, a ná o taki anga yu, da di yu o go gi klacht fu den, u taki anga a meisje, mi á e fusutan en. Eeye, a de a nái solugu mi. Direct yu á e solugu en. I kan bai omen tenti sani, te a uman wani du en sani, direct yu á e solugu en. Direct yu á e bun moo. Èn den frow, mi o taigi u wan sani. Mi o taigi u wan sani. A sani di u tapu anga en. Te yu anga wan man e libi toch, libi anga a man anga yu hii ati. Fu sitee nái de a ini a osu ini. Fu u e sitee enke na a frow a e concurrentie èn na a man a e concurrentie. U á o go anga fesi. A moment di yu enke frow e libi anga wan man, ma a ná anga yu hii ati, a kans bigi taki a man de no man meke moni, sani fi en no man go anga fesi. Want a no sabi, ma yeye fasi a sabi. Da pasi nái man opo. Yu enke wan frow, yu anga yu man e libi, da yu e fufuu yu man a ini osu ini. Fa yu wani sani go bun? Efu a koosi yu e wasi, na moni i si, yu e fufuu ala. Efu na nyan i boli, i boli en tapu gi a man fi i. Yu á be sabi taki den sama fi yu e kon a i. A te i de ape te den kon gbulu, da a nyan di i tapu gi a man, da na yu opo peeti duku go e puu nyanyan a ini a nyan fu a man baka fu gi i sama. Sowtu lespeki? Èn yu enke frow, na fa yu e lespeki a man fi i, na so ala sama di waka kon e lespeki en. Na a lespeki di yu e toon, ne en den e lespeki a man. Efu yu e taki negatief fi i man, da sama e wani kon lespeki i man gi i? Èn wan fowtu san frow e meke ala yuu, umanpikin. Te yu enke manengee e yee geschiedenis fu wan frow, da te i go de anga a frow na ape, yu á e feegete, yu e holi a i baka ede. Taki a meiti ya be du so, yon. Ei, a meiti ya, so mi be yee a du anga a man fi en, yon. Ei, mi de na anga a sama ya. Ei, a sama ya kon, mi o daai lontu anga en, ma mi á wani en. Fu den sani di mi be yee. Dati a wan manengee. Ma a umanpikin, i sabi fa a de. A na a wisi a yee taki a man de be kii 50 frow. A na awinsi a yere taki a man de e skopu frow ondersteboven. Te a go de anga en, so don di umapikin de, te a go de anga a man de, dan a e holi taki mi dati a o libi taa fasi anga mi. A fa yu e libi anga wan man, a so a e libi anga yu. Di yu yere kaba taki na a man gwenti de ape, ne yu abi howpu taki yu na taa sama. Yu si, a ná libisama. Yu dati a di Gadu meke yu, ne a sende yu kon rechtstreeks taki go libi den, mi o taampu gi yu day and night. En daarom altijd sani e miti den. Frow altijd e feegete èn e gi denseefi wan howpu. Ne te i si a uman á de anga i moo, ofu a á wani i moo, a tyai a poi gi enseefi a howpu di a gwenti gi enseefi. A howpu di a e gi enseefi a wan taa peesi. A e gi enseefi, kon na a e gi enseefi wan howpu. Te den e taigi taki a sani di i si, a sani di i sabi anga a sani di yu á sabi a ná a seefi. En dati e gi enseefi wan taa howpu. Mi á o poi libi anga wan uman, da mi famii á poi waka kon a mi. A ná e wooko, da u ná abi fu libi. Èn mi kan taigi yu wan sani. Wan man ne en na gezag fu wan osu. Efu yu abi wan frow, ne a no man de ondoo yu gezag, a ná yu frow de ape. A de u de, a libi u e libi, a wan ten u e pasa. Ma vroeg of laat a o gwe. Te wan frow wani wan man, a kan koni fa a wani. A kan abi sowtu bigi yeye a wani. A e saka enseefi gi a man de, a e lesipeki a man de. Èn efu i taki wan negatief fu a man de, yu anga a frow o tyai kolonpanga. A moment di i si i frow ná e teki op gi i moo, a ná e firi gi i moro. Da te den e taki, ne enseefi e fuku bei. Ma te wan frow lobi yu, a e verdedig yu. Wi enke manengee mu sabi a sani de. Te wan frow lobi yu, a e verdedig yu. Yu wederhelft, a sama di yu anga en e libi, efu den kosi yu a peesi, ne a yee. Te a kon a osu, winsi a no taigi yu, ma te yu anga en didon siibi fosi peesi kii, a musu taigi yu, na mama a koti wan nongo gi yu. Ma efu a e holi sani hii wiki, hii mun, a ná e taigi yu. A frow dati, i kan sabi taki na en sikin de ape, ma en yeye nanga en prakseri no de ape moro. Èn wi enke manengee, mi o taigi u wan sani. Un mu puu bei fu no de gehecht a wan frow. Meke wan frow de gehecht a yu enke man. Omdat meestal te yu enke man de gehecht a wan frow, yu e pina. A umanpikin e pina yu. Omdat wi enke manengee abi safu ati. A ná winsi fa yu o flesh, yu o ligei, ma te yu de yu e denki baka taki boi, winsi fa yu o, a sma de a mi sma yere. Winsi san, a moo yu go kuutu a sitaati taki boi, a sma e span mi ede, ma mi o luku fa mi o du. Ma te a frow á de a yu sani moo, winsi na hii wan hii pisi fu para yu wani langa gi en. A no e si en leki wan waarde. Umanpikin anga den fii den e wooko. Te a frow e fii gi yu, winsi na a soso kali bril di mi wei ya e langa gi en, a e du enke na a moo dii bril. A e du enke a dii moo Louis Vuitton. A tuu na a tuu ye. Mi sabi taki bepaalde fu u o gwe e luku en, da kande yu de a ini a situatie, da a o gwe e trigger yu, of yu o gwe e hali tyuri. Ma ergens de yu sabi taki na a tuu. Maar Sama di no abi mi a TikTok, dan yu e skrifi Viral Bas. Yu e go like Viral Bas a TikTok. Dan later dan wi o go doo moo faawe anga a ondrofeni toli na TikTok. Ma fu nownow de, dan sani di langa nái switi, èn sani di switi a no mag langa.